Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naibag nga oras amin gagayem. Kablaawan na kay amin listeners ken subscribers dito'y drama Unay Daytan Kaka. Ket ita, adoy ti pakasaritaan ana pauluan. Naimas ti taba. Dito'y drama tayo. Unay Daytan Kaka. Nanang. Nay, ada ka mat berne anak. Di masyarak lang nanang. Naimas sa akin dito talut-lutun niya. Ay naimas ata dinengdeng daytoy. Kung nasagpawan iti intuno abangos. Nagimas ay. Kasta kumamat ti lutuan ni bakit ta si dami. Ado ti makan ko ano pa si ganak natan. Anyaya ti lutlutun na asid sidayaw. Tunggalagluto, adang adamantika na. Isa masoy-suyak. No di na kaya tinateng si kantagluto. Tapno mapilitan ang mga admunod siday tinateng. Taan na saya at tinateng iti salunat. Makapaatidog iti biyag. Ngamen, healthy food amakuna. Na sustansya. Talagamat. Tinamantika kan natatabak at makapaatake. Isulat tabot ti kayat na sidaan. Isu amadanagan no daduma ta ang mga nukila at maatake. Ay kaipilit mo tinateng Taday tangarod tinasustansya. Saan ki di amantika? Unay daytan kaka. Nagkunamot amantika ti sidsidaak. Saan aya? Ang namantika anti kayat mo? Tunggalagluto ka. Igisam iti mantika. Naim imas mo laang no may gisa. Mantika latan akanayaw. Nagluto kay titlog. Namantikaan man. Alangan mo't nga ipritok titlog ngawan mantika di pariyok. Ikan latamot ati uray basit. Tapno saan na nakasapulan ti mantika. Ilambong mo. Anya? Unay daytan kaka. Uri paksiw. Mantika amlat ta. Nagtataba lang arudan nagiti ipaksiw mo asida. Basit laeng mo't patudtud ko. Naim imas mo't laeng ngamin na dabasi mantika na. Madi mo ta ano kas jay latan very dry. Kas jay mat atalaga ti paksiw. Madi nga rod tiraman na. Isu nga rod ako na amatay ka no awan mantika. Kan mantika mat lati mang patayken ka. Una detan kaka. Tumatangak man iti data yellowfin. Slice mo, suki. Dati alaak ta pangtuno di may sa. Uwang suki. Ang damang lakok dito'y pa nga bulpulong kada siling no kayat mo isigang mo ipaksiw mo na itang. Away, mga ala karagita na ataron. Ang tungyang tiginatang mo sukay. 250 na iti basita yelopin 20 mo dato'y silay. 20 mo dato'y kangkaw. Mga ala kakadipay iti laya, kamatis kang sibuyas. Wala. 70 amin dayto. Sa dato yellowpin ka 250. 320 amin. Adalata mo, discount mo Isu ang kablawan na ito mamatitid drama yung unay daytan kaka. Ay, drama da ikit ko na dyan. Daan ti Jor kan Uncle Triple R. Oh, at titibayan. Nay, agyaman na ka. Kastamot nga agyaman na kiti discount mo. O sige. Ibagak to kada ante kan uncle takablaawan na ka. Unay daytan ka. Anyat pinalingkim ngay lakay. Yellowfin na doa. Ta reserve na ti maysa. Impay slice kong na ito maysa. Ta isigang mo man. Un alakay. Kan ipritok mo ten ati daduma. Prito. Mantika manan. Kasay-saya at noon nasabawan amin. Ay na Bernie. Kontraan nakmanen. Adala nga rodan dayta isigang. Nga sabaw na. Sige, makamu ka nga ron. Di ka di madanagan. Tanaimas ti lutwag. Unay daytan kaka. Ano nini?
Ano di imbuk-buk mo nga eh. Pinatagdadak lang mo titibasit ang mantika. Kita ka na gado di imbuk-buk mo mantika. Anya nga dita klase ti lutong bakit? Imbes ana imas talutum na mantikaan mo't na sinigang. Ag mantika mo ta talaga dagiti sida. Okay lang na dya ta natural ang mantika ti sida. Ngam binukbo kami ti mantika. Anya ngayon tiramraman na. Maakmat kan kasita. Awanem ti ganas ko amangan. Adayar aramidakan kadakas Bernie. Aglutluto aklaang mat. Wala ang pasig mo't na mantikaan amin alutwam. Imbag tadi ka pa'y agpaburak iti danom nga adda mantika na. Just kay. Ay na Bernie, naimas ti taba. Unay daytan kaka. Kung saan ego, pumunay ta mantika. Unay daytan. Imbagtan may kayo pimasyar tatang, nanang. Nagluto ak iti pansit a merienda. Never ni ngay. Napanggim matang di tastor iti tsaa. Unuti. Nalipatan na ngamin tinangalay di palingki, di na pa nagpalingki. Bayat na ita tsaa. Un atatang, hanggang no siyak ako, kape at 3-in-1. Di ko nadamat kat nasaysaya at kano ti black coffee. Tadamo may tulong na iti bagay. Saan na kasi ti 3-in-1, ama ka ito di ti sakit. Isumat, ti kunada. Ay nananang, kayat ko ti 3-in-1, tamap na kak ngagkape, nagimas. Oray na imas no makaitin iti sakit. Bayamaw. Kaaduan na anaimas amakan kat makaitin iti sakit. Kas ka nagiti processed foods ako nada. Nagita tabtaba dita. Sagpaminsan lang mo tatang. Kan pang paimas iti panangan. Naimas ti taba tatang, nanang. Pasaray liklikam nagita anak. Tanariga tagsakit ita apanaway. Mang kayo kit din tatang. Da kayon ti manggao. Tapno amuyo no kasano ti kaado ti kaninyo. Unay daytan. Pwede tulinutom apansit na nakasilsilak. Pasig mo tamantika. Apay, di mo inikan iti basit adanom. Tapno saan akastoy apasig mantika ti makita. Daytay nagpritwak iti lechon ana sobrami tindigo. Anya, Lechon lagarodan imprito manan. Jay saan mi ana ibus nanang. Isut imprito. Naimas ngamin ti tabananang. anya, ay, O dayday ta na kinalaing mo ngagmantika sita. Naimas ngamin nanang. narigat si managmantika anak. Saan mo nga imimasan ti mantika? Ta imasan ng tumot agulpian ti karankan mau. Ha? Unay daytan kaka? Ayan din nagadupay apansit ana sobra. Saan mo't unay nakapangandana ng kentatang? Anyat ekspektaram ngay mag. Nakasilsilap apansit apasig a mantika ti makita. Kaman mantika lang arudan. Tabtabapay mo tinsagpaw mo. Kay sutad da. Kung saan abali ta nasisimot dagiti tabang ang kabil ko. Nalabas kang agmantika. Makasuya amin na lutom. Awan pa'y naimas. Si kalati mangibagbaga mo titikas ta. Imimasit to pa timangan kadagiti amin aluto. Aywan gayam. Ay na di pansit ko na. Taado pa'y day jay. Impalakupok ka ni tapangan ng tiasaw. Anya? Nagloko ka mo tan? Di pa ikot kinan amin ng tiaso. Di nantupay kayat asagidan tapasig a mantika. Imbag pa di aso ata muna ti agan na di ti mantika hanggang sika. Ay, kasla di mo amo ti pagdaksan na. Ay na Bernie, agbit-bitamina akmat. Ay nasita aya. Saan nga umdas dayta tapno punasan na ti epekto ti mantika di tabagim. Nateng ati si data sana mantika. Unay natan kaka. Bulbul mo tilinuto na wampay ganas. Ang ganas ko amangan. Manglapak manlaangan iti kudil jay karni nga dito ref. Nay, apay na kami suot kung dumayamudom ka. Bakit? Panay mo bulbulong tinlutom. Iso amang prito akman iti sidak. Jak kayat, day talinutom apasig a root. Anya root mo't nga ibagbagam.
Pinaglalaok ko lang nagiti ugot ti agkakasustansya anat na deng tapno napigsa talata. Kalpasan na, sinagpawam iti koros anay bilag. Nyangay day ta? Naimasa. Ta pinaglalaok ko ti bunga ti utong, ugot ti utong, saluyot, palang, bunga ti singkamas, kandado mapay anat na deng. Kanamlaang day ta? No di mo maibos, itod mo to ni di aso. Kaya to pa'y ni White ti tinatag. Isaan napigsa. Saan ngagsaksakit. Unay daytan ka. Ay, naimas na ito'y sidak. Kaprito a karne nga databana. Prito a ham, kan prito a pasayan. Napay ngay, maulaw ak mutan. Napay ngay, nay, agtayo mutan. Kan agsik ngutan ti makitak. Maulaw ka talaga. Lakay! Tulungan nak! Nay. Apay bakit? Nakakidam ka man. Ay, madira ito. Ipan na kidya ospital ta. Maulaw ka. Dalasan! Nadamag ni tinapasamak. Isungay mayaak. Ta ado magtitrabaho ti amayo. Intaray mo ka no ti ospital ni Sita. Wala lang, natali mo daw. Umay ko lang alaan nagiti kasapulan na iti ospital. Kat asino nga rod nga iti mangbambantay kan ko na. Ni ading na Apay aya, tanatali mo daw. Dahita katataba na daytan. Uno ka mamanti ka na. Kat, anya ti ko na ti doktor ngay, anya ti findings. Nangato ti kolesterol na. Isa naapektaran ti dalam kan puso na. Agraman apro na. Ay, unay daytan ka. Nagrawot tumot iti mantika, anya ngay ita. Isumat ti kunak. Naglaing pa yung mga niti frozen foods. Di namat kayat ti agsiday tinatan. Dayta kat ti kungkunak, unay ka ngaminan. Pag nakamot nga taitan, nagaro ti agas na. Sa maopera pa'y siguro. Ay, unay daytan. Ala, pagsidaam iti ado anak nateng. Kayat na ngatan, ti agsida kadagita. Saan pa'y mo't siguro anala daw ti amin. Tapno baliwan na ti kapanunutan ken raman na. Unay daytan. Ano ay ita? Nagtagkin ba't ngamin ti ulo na? Kasla di na inadal no anya ti maitad tinatang iti bagay. Wano iti salon at tayaw. Ammo da dayta, ngam sinuro na laeng ti kayat tingiwat na. Isumatan ti dandani na nakatayan. Kasta ni Ipeng, di namot kayat tinatang kandanom. Anya nga'y tinapasamak kan kwa na atagay katlong nan. Si bibiyag pa'y no dimngag mat itinasaya at pamagbaga. Dayta ka, ti kunak. Isu anagasat ni Sita, tasan anagulpe akaskin ni Ipeng. Dayta ka. Ibagam man na ti kayat mo si Daan, tay sutilutwag. Makamukan niya tilutum lakay. Tay paborito mo tapno makapangan ka. Prito ataba, fried pasayan, ken dumagasak sa itilitsyon. Nilakay mat. Dengdeng gemut ti ko na ni doktor. Aday tapasayan kat madi no nangato ti kolesterol. Kat amin anatataba, madi. Ta iso ti manggudas kanyak. Ita, isumat ti bagbagam ngay sagana makanak. Kat no paborito mga mintitaba, wano mantika, pagkat. Di nakman sutilan, tanaka amirisak matan. No umimbag ka ngay. Kanan to pa, nagiti paborito anamantikaan. Saanan lakay? Jak kayatan ti makakita iti mantika. Tadayta ti manggudas kanyak. No idi pa'y kumaana amiris mo dayta, saan ka nagbanag akasta? Nagadon ti maod asakit mo. Uwan nga rod lakay. Ikarigat akong tagsiday tinaduma-duma na nateng. Prutas kan adu-adanom. Kasta talaga ti makuna a healthy lifestyle. Ipadawat mo namin na karni kan frozen foods nga DJ ref.
Alawan bakit? Itad kon kadananang. At least, amuda kontrolan ti panagsidada kadagitay. Baet-baetan da iti natnateng. Saan da agulpya na si daad. Bernila kay, dispensaran na kiti kinaalas ti ugalik Taimpilit ko latta ti saan anasaya at idi. Maawatak da ita bakit? Basta sa anak ton ngagsida iti karne. Mabalin mo't kuna ni doktor. Basta sana kanayon. Kun basit laeng. Kun ikatem ti tabana. No manok mo't ikatem ti kodil na. Ta madimot no awan na polos ti karni nga ipaunag mo. Ta amangan no maanemik ka. Agsida kalatamat ka na gitaa. Ngam, ado ti panagsidam iti nateng. Unla kay, ikarik kan ipasiguradok dayta. Agalunos kay tinateng tapno daras ka pumigsa. Kan agimbag dagiti sakit a pinarnuay ti taba. Unay dayta kaka. Gagayem, di tayo urayan ang makaala tayo iti sakit. Sakbay nga isardeng tayo ti panangan kadagiti namamantika abanan. Kan aminan nga iparit ti doktor wenno health. Da kayo anak sa iti tabtaba, idyan yung dayta. Ket agnateng kailangan. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan ana paulwaan. Naimas ti taba. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.